Karena semuanya yang ada di sini nyungit bersama. Terus kamu mau Jangan, jangan kurang, jangan, tidak kurang, Ji. Mu, mu. Apa? Aduh, nya aja cumi. Pedih pokoknya mau bensin. Buka maskernya. Wah, wah, nye, nye. Iya, muka helm, nye, maknyu. Man, untuk jangan nyungit dan si sombong. Maksudnya? Oh, mungkin bunyi. Apa lah? Kuluk, Ci. Bunyi, eh? Oh. Bungut yang umat abit, ya. Awak dadi perinom bener-bener nih bagi ngomong, eh. Harus ngawak, én makan ngeros, én makan memunyi. Nak Bali itu sakti-sakti. Ngajak kayu nyidang ngorta, ngajak batu nyidang ngorta, ngajak buron nyidang ngorta, ngajak keluarga nyidang kuwi. Oh, ale, ale. Liu jas. Pelatih penonton ini. Wah, wah, kiran, kiran ning urip. Suksma. Dija man tunggu gong kayu gelondongan gitu. Ngone sugih gumi di Mambal, pura mukir. Wih, natah pura bandara internasional. Wah, hebat. Suksma panglingsir sareng sami akhirnya polih ngayah di Pura Dalem Cungkup. Tempat setanah Ida Betara Wisnu Pasupati yang memberikan kebahagiaan dan kemakmuran kepada masyarakat Mambal dan sekitar. Mula makmur gumine tu kayang tiang ane kalah ke man gae. Yen sing ngulu-ulian gumi makmur tu. Do kapan nyidang ayatnya kene parkir lapangan linggah khusus. Itu parkir di, gitu, di daerah apa dan di luar negeri tuh. Kuala Lumpur. Oh, pecalang, Pak. Dikit, dikit, Pak. Baru luar, plak. Apa bener, Pak? Seng, terus plak. Mula gumi sugih sehat. Nah, astungkara yan buin raga nyak kéné pakedék-pakedék napi malih penonton ané baduur dika suksma. Nggih, ngentut tuh bas keras nih. Mau balik ngentut deh mai. Tapi harus ngentut. Karena ciri raga sugih sing kuangan tut. Makanya cara dikit yang mana nengah apa dikit peh. Ijong igal, itu Dalem Cungkup. Wah. Siplang. Yang tepuk delornya ada nak makarya masih sing ya alih kira-kira gitu masih berpikir. Nah, yang penting iraga mangaturang ayah ring ajeng Betara, pang onya ajak pakedék pakenyum, inilah Bali yang indah, Bali yang begitu menakjubkan, Bali yang spektakuler, memiliki berbagai macam keunikan tersendiri. Yén iraga orang di Bali nak jak unik. Batu koné sembah. Kayu koné sembah. Ada nang orang, wah, nak Bali itu lengah-lengah, nak Bali itu sakti-sakti. Ngajak kayu nyidang ngorta, ngajak batu nyidang ngorta, ngajak buron nyidang ngorta, ngajak keluarga nyidang wé. Oh, hebat nak Bali tu. Kayu aja kaki-kaki, bin selelem menggalungan mabuana, banget nget nget, getok getok getok. Kayu aja ke motor, tepuk bisa ke. Salingan orang kaki, cicing liwat. Misan dadi cicing. Cicing dadi nyama Ngurah, Ngurah dadi cicing ni, Ngurah Stephen ada. Yang lah di jumpa jumah. Cicing ni madani Bobi, panak ni blotong. Gumi mabalik jani. Orang mabalik, mabalik yang lah Pak De jumah Pak De dapat ada. Jadi dapat tangan ah ya. Nak nyaté dapat tangan tu. Nak ngaé lawar dapat tangan tu. Nak ngedum kayu dapat tangan hilang. Tu Pak De dapat ada. Wih, lengar. Ubuh cicing papat. Cicing ini cara bungutnya mangeok tu. Oh, ngomong. Dong, maman cicing ni. Ati, besiap, nasiap, bepasih. Iya gerang amat. Kalau orang pada jadi gerang bangin ragane dek cicingé nak bang, ah, 10 ni nyengap. Oh, beneh, Pak De lengar tu gerang amat. Cicingé gembrong, iya lengar. Rela hidup menderita demi cicing yang gembrong. Yén suba rainan, pah, cicingné ajak ke jalan-jalan, "Ayo, Bobi, Bobi, Bobi," gitu. Panakné tengesan di belakang. Mau balik-balik guminé, makanya orang tiang guminé jani gumi pemajan kali madan Kali Yuga. Segala musibah bisa muncul, segala petaka bisa muncul, segala musibah bisa terjadi di muka bumi, tapi satu yang harus kita kunci, jangan pernah surut bakti kita kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, karena beliaulah pencipta dari segala yang ada di bumi Indonesia tercinta. Huh? What are you talking about? Ini orang cuma baut. Ada mau baut? Mencing orang aja, oh, baut. Apa orang sih? Bahasa Inggris, you have to speak in English. You know, Mambal is one of tourist object here in Kabupaten Badung. Yeah, I see Mambal is Dalem Cengkep. Setelah awak Dalem Cengkep. Mun bahasa Inggris koné sih. Ya, gumi Badung nih. Gumi Badung ini senang gumi Badung tuh. Men? The Badung Regency is Sukat Ayung. Yo hanyut dini bedelot, ngena. Yén dini di Badung nak anyut pipis mesambet, cuma cangé anyut ambulan lah teko. Ada bisa? Belabar tuh. Yén dini anyut, wah, tamu, very good, ya. This is arung jeram, yén cuma. Itu daerah Badung lah tuh. Badung. Oh, gumi hebat-hebat ini. Dijo cing liang gumi sakti nih dini. Ada sakti. Dini gén ngidang punyan gedang berselingkuh ngajak punyan debong dadi taring. Ané paling sakti kayu ini. Kayu apa? Nih, apa kayu ini tenget nih. Di tenget orang sih. Nih lengkap nih. Lengkap kan? Liu baterai nih. Ijo nak kayu mau baterai. Boleh. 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 Makanya nak Bali kéné caranya menjaga lingkungannya. Coba aja cin oleh ada tongos kosong, nak ngawang tukang sampah. Bener. Jangan tulisan dilarang buang sampah, binjap kena ngentung ambil. Ini tulisan yang buang sampah anjing, binjap itu tulis nilang, tukang sampah. Mana caranya? Kain poléng beliang saputin tuh. Apa saputin? Kayu tuh punyan tiing, punyan tiing saputin. De jangin tulisan tenget nak ngenceh sing wani gemo salingan ngutang luluan, makanya bila perlu kurenci saputin. Pang sing ada. Cang taén kejadian kéto. Ada gitu. Sing ada punyan kayu. Begitu. Tanah kosong. Tanah kosong. Aduh, bocah tulisan sing apa dah, sing dilarang buang sampah, tetap ada nak ngedong dulu. Begitu. Terpaksa. Mikir. Pelinggih, Jin. Pelinggih, saputin poléng. Biar semua banten yang penting ada pelinggih. Oh, sing pelih, ci pelih tuh. Ada pelih? Tidak semua tempat bisa diganti dengan pelinggih. Liu nak Bali jani lengeh. Ada lengeh aja. Beji jani ada pelinggih. Oh, sing adi tuh. Pelinggih beji itu apa? Apa? Kayu, batu, yéh. Itu pelinggih beji. Dija ada batu gedé, ada kayu gedé, misi yéh. Berarti itulah beji. Jani pelinggih, jani jero jumah, jani belapar lantas anyut pelinggih. Sing anyut petarané. Yén jaman pidan batuné kéweh ngalih anyut. Kayuné kéweh ngalih anyut. Oh, berarti yén ada yéh, sumber mata air. Sumber mata air, ada pasti batu. Ada batu, ada kekuatan yang menjaga, ada kayu yang tumbuh, itu bagian daripada konsep Trimandala. Oh, yén kéto berarti dajan umah cang beji itu. Apa tuh? Ada kelabah, batu, pulih. Beji tuh. Beji. Beji dalam tanda kutip. Engkén? Tongos subak. Oh. Batu cara beténé kan misi gitu. Engkén? Batu. Punyan pulih. Itu beji itu. Beji itu, makanya kalau sampai beji itu ketemu dengan saungnya. Beji apa saung cara keris? Beji bulakan toyot di. Nah, muluk itu, makanya ada macam-macam di Bali itu, kadén cowoknya purané patuh. Men? Men cara dini tuh, cang tumbén musbuk. Pura Dalem Cungkup. Apa bedané jak Pura Dalem lélénan? Yén dalem cangé jumah, dalem karan inguh. Ada ki inguh? Sing ngidang karya karamoné. Ya, dini dalam keadaan inguh gitu. Iya, makanya orang tua di masa lalu dija ngejang sastra. Dija? Di pelinggih ngejang sastra, takonin krama di mama, takonin sira melinggih Dalem Cungkup, sing pada nawang. Oh, iya, jangan pang nawang. Iya, tolih purané, apa instrumen purané, napi gén bedogol di purané, apa patung purané, apa pratima purané, dija tongos purané, mara raga nawang posisi. Yén di carik tongosné, yén di carik. Pura Ulun Carik adané. Oh. Yén di pasih tongosné, Pura Ulun Pasih adané. Ulun Segara adané. Yén di gunung tongosné, Pura Ulun Gunung adané. Yén di alas tongosné, Pura Ulun Alas adané. Yén pura jumah to né makuris, to sing maulu. Sing maulu, pura jorok to. Sing, nying orang jorok. Benci orang-orang sing maulu to. Jorok to. Né beci milu-milu pariwisata sing karuan-karuan to jorok orang ci. Nyonyo satuang nyonyo orang ci jorok. To orang done ngenah ya nyonyo né ngujang sing jorok. To BH aja salukin orang done. Sing dadi kéto. Jorok itu tergantung tempat, bro, you know. Iso. Ada yang ci kan bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kan? Ah, cang ajén bahasa Inggris. Cang 2 tahun magaé di Kuta di resepsionis bagian cook. Ija ada resepsionis di cook? Cang, gua nak malu. Eh, bagian cook tuh di belakang di kitchen dong, langsung jadi resepsionis. Yén cook tuh di tengah tongosné. Dija tongos cook, yén di awal dija tongos cook. Dija? Dini. Makanya dini ang. Ang? Dini ah. Ah. Asal bekuangan yé ang kolong. Ang. Asal pesu yé ah saselné. Dija tongos cook é? Dija? Di tengah, maka dini lah dimasak. Oh, berarti angku ah. Angku ah. Sangsot ida, Cil. Men cang bahasa Inggris. Orang magaé di cook, ujang bisa di depan. Kitchennya di restoran di belakang loh, Mas. Sing di kitchen di melenget, Ci. Mun ijo? Resepsionis bagian cook. Sing ada unduk. Ada, cang, asal ada tamu teka. Terus sing bagian cook. Masih bisa bahasa Inggris loh. Iya, kan. Cang dot melajah aja, Cik, kayak caranya. Iya, halo, halo. If you like to speak in English, well. Wah, lemuh bunga cicing sama saja uling. Apa? If you would like to speak in English, well. If you like to, well. Yén ci dot ngomong bahasa Inggris dengan baik. Caranya? Tomorrow in the morning. Manis semengan. Make a cup of coffee. Ngai kopi. Benar. Go to the pond. Pond itu bahasa Inggris. Ci mara cakala uluk-uluk ci, cang. Go to the kitchen. Go to the kitchen. Open the door. Buka pintu, ayen pond. Jangan sing misi buka pintu. Ada sing? Sing misi pintu dong. Yén open the door, buka pintu. Yén sing ida muka, Nggih. Gedor-gedor. Take the panci. Jemak panci. Put it on the kompor. Jang duur kompor. Take the water. Take the water. And sugar. Gula. Coffee. Kopi. Tek the kompor. Cing adu alusan bungutin tek the kompor. Switch on the kompor. Plak, plak, plak. Gas de teleh. Ada gas, ya? Gas lah. Asal begitu munyi kompor. Plak, plak, plak. Gas is teleh. Sing gitu. And switch on the kompor, waiting until the water is ngerodoks. Ngerodok tuh bahasa apa? Melebu. Is the water is ngerodok. And then caplok. Lolor. Iya, dia ngerodok, caplok. Sing bahasa Inggris. Bahasa apa? Bahasa Gedé Prama, payu. Iya. Wala, saudara. Tengah masih kebus bungut cangé. Makanya itu bahasa luar. Belajar bahasa Inggris aja udah dijajah. Dari keluarga. Modelnya. Starting from family. Dia ngomong bapak, bapak. Father. Tambahkan der, halo. Papa. Father. Halo. Halo. Mama. Mother. Kakak. Father. Ada cara posyandu. Boleh tambahkan der kan? Adik. Other. Keluarga. Calendar. Penabuh bangké. Relegenja. Yén bangké sing bangun-bangun ngejer. Yén ini cara penabuh ini kan apa namanya? The playing of a gong. People playing gamelan called gamelender. Oh, people playing gamelan, gamelan. Like drum, drummer. Oh, er, er, kan? Ya, tambahkan er, halo. The people playing gong. Gonger. People playing kendang. Kendanger. People playing kecek. Keceker. Wih, suluk-uluké. Sing ngon er, ada ngon is. Modelnya, the people playing guitar. Guitarist. Oh, is. The people playing bass. Bassist. People playing a vocal. Vocalist. People playing a keyboard. Keyboardist. People playing a sipil. Sipilist. Eh, cicing. Penyakit tuh. Tapi kan ci harus belajar. Tidak semua tamu yang datang ke Bali bisa bahasa Inggris. Ini biasanya manyut tamu nih. Ada itu manyut? Biasa, warung jeram. Oh, warung jeram. Oh. Dan orang yang datang dari luar Bali tidak Bule. Semua. Sing ngonyang bule. Tergantung uling dija tekané ya. In from the Brazil. Tambahkan N, Brazilian, orang Brazil. From the Italy. Italian. Orang Itali. From the Bali. Balian. Orang Bali. Sing ngonyang, orang Bali itu Balinese. Balinese. Angon is ada masih. Oh, from the Cina. Chinese. Wih, sajan. From the, iya, ada nih. Japan. Japan. Japanese. Oh, from the Beng. Bengis. Ci uling dija? Ya ketebel. Ya ketipis. Beli sing ngidang sira, yang sing aja. Iya, sih, sama bungut, Ya, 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 ya. And you in the zero you. Apa speak zero? Omong kosong. Kayak apa? Tadi ngomong bahasa Inggris, benar-benar amat ngomong bahasa Inggris. Ci bisa? Yes. The gugu, eh. Jadi gitu. From the Brazil, Brazilian. Brazilian. From the Japan, Japan. Japanese. From the Beng, Bengis. Bengis. From the Bungut, Bungut Miss. From the you in the fuck. Apa you ni fuck? Sing nih yo, meren jengok mau bungut kakek umat abis ini benar-benar amat ngomong. Sama bayangkan yang ada orang do kini di perai. Di mana bungut kakek mau saya nyinyeng, nyinyeng. Apa tuh? Hah? Apa tuh? Oh, tintin. Nyinyeng, nyinyeng. Nyinyeng, nyinyeng. Nyinyeng, nyinyeng. Apa? Nyinyeng. Apa tuh? Cicing. Orang cicing, nyinyeng, nyinyeng, nguci. Sing dadi ci ngomong kasar. Iya, jawab. Walaupun PKB sudah lewat, tapi akan ada PKB berikutnya. Sing dadi ngomong kasar. Iya, jawab. Ahnyu, ahnyu, ahnyu. Penyu. Ahnyu, ahnyu. Banyu, banyu. Ahnyu. Apa? Oh. Asu. Nyén ya, adi betara, adi éwér san betara ngaé bungut kéné. Nyén ya betara, éwér san ngemang sengap suaran kak lengkak. Ini ngomong bahasa Inggris, bahasa Inggris benar. Betara bisa bahasa Inggris? Yes. Bisa orang yes, yes. Ini dengkak. You know speak English? Yes. Oh, bisa. Coba takon. Hello. Hello. How are you? Yes. Aku yes. Hah? Bisa-bisa bahasa Inggris. Hello. Hello. How are you? Fine. Oh. Hello. Hello. How are you? Main. Hah? Main apa? Saya nggak tahu yang mana. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Ya. Hello. Hello. How are you? Main. Main apa? Saya nggak tahu yang ni apa? Nggak tahu yang mana. Main. Ané lén, ané tawang-tawang. Hello. Hello. How are you? Yes. Yes apa? What? Hah? Apa? Bungut ci muwut gitu. Cai, tak iya apa orang awal kan? Hah? One Seven setuju. Eh, bojog tungih. Iya. Ya, ada One Seven setuju. Cek awalnya. Ada. Menang mesti ada ilmu pati. Anak si bang, neh si jering, lo aki bedung. Di ngorang beduk kayang cungih ci lah. Masa ada, masa bahasa Inggris One Seven setuju. Cek awal. Iya, tekan itu. Bahasa Inggris setuju. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Ini. One Seven. Setuju. Weh, ulu-ulu nak cungih. Weh, bahasa Inggris setuju, sing One Seven. Apa? Agree. Oh. Makanya ada istilah persetujuan, agreement. Oh. Apa? Agree. Oh, ya. Apa? Agree. Agree itu jelek ada nih. Saya kira gimana? Oh. Agree. Oh, ya, agree. Agree. Oh, ya, agree, agree. Yang berat, yang ngomong. Yang mana yang ngomong, mau bungut yang umat abitnya. Awak dadi perino, bener-bener ini bagi ngomong, eh. Harus ngawak, eh, makan ngeros, eh, makan memunyi. Makan nyokok teman nyajak-nyajak anak, ingat ngeros saling sore. Pikir. Eh, ngeros saling sore. Ayo, nyemannya. Hah? Apa? Apa? Ngomong. Apa? Siapa yang ngomong? Yo, yo. Makan nyokok teman nyajak-nyajak anak. Hah? Anak-anak jelek, cacat aja, yo. Benar. Ingat ngeros saling sore. Pikir ngeros saling sore. Ngeros saling sore. Hah? Ayo, nyemannya. Hah? Nah, ini serius nyat-nyat tuh. Cing. Ayo, nyemannya. Ijo ngenyat. Ayo, nyemannya. Ayo, kita cuma cari sesaman tejana apaan nih? Para jana utama juga ya ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ut. Hah? Ini no baut. Sing kena bunyi gimana, oi? Ayo, kita cuma cari sesaman tejana apaan nih? Para jana utama juga ya ngaran. Ya, Pak Ut. Oh, patut cuma. Cai! Pak Ut, semua omong mereka adalah benar. Patut. Yes, One Seven. Setuju. Adinya bungut ngamis gini, oh. Sing, eh. Nah, ya, bungut yang buat aku sing, eh. Ini lah, nih. Kamu, yang pengen, eh. Oh, ini mati aja sih ngapain? Sing, yo. Hah? Ah, bungut yang buat abetnya, yo. Benar. Orang bungut yang benyah, orang bungut yang bawa, sing, eh. Sing, eh. Bungut yang umbangan, eh. Oh, bukan mati, nyan, udah sing ngapain? Sibuk ngapain, oh? Sing! Nyan, eh. Nyan, eh. Oh, nyak nyunyi, nyan, eh. Ya, One Seven. Sibuk ngapain? Serius nih. Hah? Apa tuh? Apa tuh? Mau nganten misi bung, sangsot tebuci. Tekan nih, bung, kan? Hah? Ragu-ragu, Ci. Hah? Payu jangan, kan? Oh iya, payu, kan? Nih. Apa? Muong. Yang buang. Cai! Muong, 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 eh, muong. Bungkuk. Serius? Sorry, nah. Bukan cing nganten cang sing maan kemo. Wah, udah, kamu awalnya tuh sibuk ngelis suara. Oh, berarti ci sing tawang ci kuran ya? Sing tawang. Patuh cang sing. Sing kemo. Sing. Oke, jadi sing kemo. Oh, dalan cuma sing penting alim. Oh. Tapi kang wang, Mang. Walaupun cang sing kemo, cang bang nyumbang joget dua. Oh? Oh? Joget? Nyonget, eh? Hah? Nyonget, eh? Itu nyonget. Sing? Nyonget, eh? Joget. Joget, joget. Apa? Nyonget, eh? Nyonget, nyonget, nyonget. Joget. Ya. Cang nyumbang dua. Ini dua tuh. Dua, eh? Oh. Tambah AA ya? Hah? Tambah AA. Apa kekeh? Ku jadi joget nang. Sing. Songket sih bukan joget, eh. Nyonget, nyonget, tambah AA ya? Kedua kekeh. Sing. Nyonget kamu kan sudah datang ke rumah saya. Betul, betul. Oh. Wah, saya ngomong. Neng, mana nemu ipal. Oh. Tapi mah hanyi lah, mah hanyi lah. Enggak, jauh mati. Mau nyumbang joget, bin mati di palo dia. Campah jadi demo. Mah hanyi, mah hanyi. Kamu udah jauh mati. Nyuk nyemau. Kan kesemon. Unik, eh. Oke. Nyuk nyemau. Suk semua. Ah, kayak jadi jadi lama kurang ya, Bu. Ya, yang masih sibuk juga. Takon aja. Nah, takon. Man. Heeh. Dia pedih, nah. Aman. Berapa gimana? Aman. Karena Nah. Cang lakon besik, ci sendiri pedih. Aman. Ijo cang pedih uning tahun 95, nyema ipal ajak cang akan cari cang sing pedih. Tahun kuda? 95. Si tahun kuda lekat? 97. Bungut, ci. Bisa kan ada pedih. Aman, aman. Nah. Nanti aja nih. Sing matakon. Nah, itu mah asal mah. Nah, asal mah ipalé polos zaman jani kowe. Ah, iya anjir. Sing. Asal mah ipalé jelék, WA sing angkat, telepon sing balas. Bading tuh. Nah, WA sing balas, telepon sing angkat, berarti jelema ngelah. Iya. Oh, zaman jani. Sing cang sing kena gitu. Mang. Cang sing nawang kurenan ci sengap masih sing nawang ida dané pasti sing nawang. Ya. Bungut kurenan ci patuh kéné, Mang. Pak, iya, Pak. Pak, iya, iya. Menengah, Pak, iya. Kan. Ya, ini kalau aku jelema, menengah, Pak, aku kan jelema, neng. Bisa kayak kau nyaut munyi jelema, nah. Di lantai lah, aku ngerti. Ya, dosa mau apa? Ah, sorry. Apa masalah sini? Yang sing bungut, yang bungut, orang yang buat abis ini, aen orang yang, oh, maman, sing, sing, aen. Ada cuma takon bedik lantang saja dene. Bener, munyin Mang Eo. Bener kéngkén. Apa sekayan ci nakonang hal yang bersifat pribadi dari Mang Eo? Cuma takon bener-bener. Bener-bener matakon, tapi di depan umum, di depan timpal-timpal YouTuber, ci matakon disiarkan langsung. Amatlah adin Mang Eo. Ayo. Ci makéngkén ya Mang Eo. Matimpal nyamuk kéngkén. Kéngkén ya, Cak. Patuh nyamuk matimpal. Jaga timpalé sekenang, pang tetep nyidang ci matimpal. Ada kena. Iya, ci sekolah aja, rama ci deket-deket, pang bisa ci nyatua. Mau takon bener-bener. Mang Eo ke tiang ci. Jo. Tajan, sorry, Mang. Apa sih tawang? Ya, bener. Jelema sing aja ini kira. Ya, dia nyaman, ya. Sing seken bungut kurenan ci patuh, Mang. Iya. Ci luas pulutung teka bocor. Bener-bener, emang, iya. Adi lantai ci besar. Masa aja, kan monto, kan patuh apa sih? Mirip. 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 Ayo. Oh. Bukan ci nganten cang sing kemu pas malam pertama. Asik, Mang. Aman ya. Aman. Pas yang melakukan malam pertama, yang ngajak urang, yang Peteng nih. Oh. Sur nganten. Oh, nyamuk, nyamuk. Maksudnya? Jadi nganten, nganten istirahat, dan wanya melakukan malam pertama. Lengeh. Hah? Terus yang malam pertama kan, tutup kedua nanti. Di pura mau kebat daun, non. Oh, tunggu. Pas yang melakukan malam pertama. Tadi petang itu. Yang ngajak urang, yang. Oh. Baca ya, oh, oh, oh. Hah? Rokok. Sing! Yang ngajak urang, yang. Melakukan malam pertama. Nah, baca ya, oh, oh, oh. Oh, bahasa ini toko. Godok, godok, godok. Sing! Oh, oh, oh. Apa tuh? Masa sing awak di oh, oh? Aneh, aneh. Ini, ini, oh, oh. Nih, nih, oh, oh, yang ngajak urang, yang. Ah, ah, ah. Melakukan malam pertama, yang ngajak urang, yang. Nih, nih, oh, oh, yang. Yang, yang. Oh, nyang, nyang, gitu, nah. Oh, oh, oh. Ini, ini apa? Siap, Cici, biar bisa ngerti, Ci, ulang aja. Yang, yang. Oh, ada nyang-nyang nih kamu. Aku kan baunya sing. Ini ingat, nggak sama kangen yang ngajak urang, yang. Yang, yang. Oh, sayang. Yang, yang. Oh. Yang, yang. Hah? En. Oh, punya apa tuh? Apa tuh? Ini masalah tuh. Bergaul ngajak iya, liu jeng lah kosakata baru. Weh, oh, jadi gedé cing lah munyi. Bunga dibah, mana nih? Weh, cing lah munyi cing gedé apa? Mana, mana, banci? Ini masalah tuh, Bang. Karena banci ngomong. Kurang aja masalah tuh. Ci ajak kurang. Oh. Apa, apa kita ajak kurang? Yang, yang. En. Bungut kurang aja cekok. Yang, yang. En. Langsung nyenyet. Yang, yang, nyenyet. Dan mau munyi sing jelas, bisa ngerekam. Yang, yang, nyenyet. Yang, yang. Nyenyet. Ajak kurang ini ngomong. Au, au. Ulang, ulang, ulang. Yang, yang. En, en. Nyoh, nye, nyoh, nye. Apa pintu? Oh, oh. Kodok. Oh, oh. Kodok. Yang, yang. En, en. Nyoh, nye, nyoh, nye. Saudara kurang tahu. Enggak, Bu. Nyoh, nya, nyoh, nya. Begitu? Bos kan baju, ah. Bos baju? Tapi ada lampu, ah. Enggak. Seplek. Lekek. Kan bunyi saklar cungih, Ci. Sing nak anak elah yang jumah, mula yang nyungih munyi. Oh, nak yang elah unduk nyungih munyi. Satu unduk. Aja nih. Cang elah kulit ampling motor, benyah, pungutnya ngongkong, biasa. Oh. Weh, weh. Ayo. Ayo, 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 ayo. Man? Nak unduk jangan nyungih ben si sombong. Maksudnya? Oh. Munyi, munyi. Apa lah? Kulit, Ci. Munyi, eh? Oh. Itu kuluk dekah tuh. Gua nengok, Bre. Yo, cang sebenarnya nak getek aja pasang ya, yo. Ada gitu. Pegawai pom bensin di Mampal, cang uyut malah. Ini mah dong. Kan beli bensin tau. Ya durian kencang. Ci lewat. Oh. Ia macelep, di belakang. Ia mahelm bojog. Oh, bojog. Sing nyak muka helm. Tadi sing? Yén buka sing bojog gitu. Begitu? Pegawai pom bensin mamasker. Masker. Pegawai pom bensin kéné, yo. Langsung, yo. Ngih, ngih, gitu. Hah? Apa? Lengis, lengis. Nah, iya, cumi. Oh, gitu. Ngih, ngih. Pegawai pom bensin matakon masih. Nggih. Unyo, unyo. Mesti ngunyo. Sing kuda, kuda. Oh. Begitu. Masaut, yo. Nggih. Bu, bu, bu. Oh, magamel ya? Sing pul, pul, pul. Pul, pedih pegawai pom bensin. Nggih. Buka helm, buka maskernya. Wah, wah, nyeh, nyeh. Dia buka helm, nyeh, maknyu. Ayo, ini mayat. Si kéngkén tuh. Jelema resem, jelema resem tawang kita busan lain sih panyusan ya bangké cepok. Wah, dikakas kéngkén sing mandes itu. Lah, lain mah munyi jak mau. Mulai jam 7 semua jam manus, anjing jam biasa jam manus. Jam gelo. Udan kan. Madé jauh di jam 6 sore kan di jam 4 sore kan manjus. Ini mana? Anyut. Dua hari baru bakat. Sing masapunan yo. Eh, melang-melang mati memunyi. Jam manus, jam manus, jam manus sabun. Sabun apa, Moji? Sabun Ngit. Ngit, jangan sabun sih kena. Sabun Ngit. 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 Nak sabun Ngit kok nak ngalah ya timpal, eh. Apa, apa? Sabun nyinyui. Nyinyui. Eh, mani manis bareng aja pegawai pom bensin di Mamal lah. Ya nyemak apa sabun, sabun nyumo gitu. Apa? Nyupo, nyumo. Apa? Nak sabun nyinyui yang macam mana? Sinsui. Apa mau bicara kau jadi mau ganti kan sabun jangan? Apa? Sabun yang paling termahal lah, jangan. Eh, mahal mah. Aji 25 buah besik. Sabun besik. Apa ada tu? 25.000 buah. Saya besik. Au. Apa ada tu? Sabun EO. Sabun tekol beli lengah. Kan? Sabun. Dia beli sabun tekol, sabun kenyang beli. Sik, nak sabun EO. Coba ya, ini tekol, jis, saya pantas mau mahal tu. Ané kenyang di seket. Sik, sabun EO. Neng apa? Sabun Dettol. EO. Oh iya. Kakas kikis kingkin semua ni. Belum resam. Wah, macam ini. Orang ibu resam tu. Wah, orang ini resam burung ini sareng sami sané wénten ngriki. Oh. Ini ngajeng bejeng manis. Mis gas jinjing. Sing, burung ini sareng sami yang bukané umang yang hampura saniki. Kakas kikis. Nah, asal buat yang buat pesu beluh. Alah, mbok enit awak yang, eh. Nak anu orang, eh. Apa orang? Eh, sak biang keringat. Sangsot sepuji. Ceng misi sak. Hah? Biang keringat. Ceng misi sak. Nyok tundun cing nit sak biang keringat, nas cing nit gombiang bungut cing nas. Mendang ngaji, ini kok ngaji deh, ini. Saya coba itu jangan jak orang, jangan, eh. Oke. Kan anak amat kena olahraga. Olahraga. Lu mau olahraga, bangun pagi nak olahraga, yang. Hah? Besuk noh, yang. Benar. Nit tundun, yang, eh. Begitu. Kau kan orang, yang, eh. Oke. Nit tundun, esek orang, yang, nak. Oh. Mu, mu. Hah? Hah? Sang, yang anak amat yang olahraga. Olahraga. Oh, bangun pagi olahraga. Olahraga. Loh, yang ini dulu, yang ini dulu, Ci. Ini dulu, kasih kurang, yang ini. Oke. Mu, mu. Oh, cuma sambuk. Sang. Nah. Coba cara di kurang, Ci. Hah? Mu, mu. Eh, eh. Sing, yang kurang, yang. Tidak kurang, Ci. Mu, mu. Apa een? Aduh, nya aja cumi. Ngoyong-ngoyong sekét ketularan, ya, nah. Mu, mu. Een. Een. Nih, nah, ini mu, mu tuh. Masa sing awaknya? Mu, mu, mu apa tuh? Mu, mu wadah kini. Coba ya, sama sih. Oh, kini jak kurangnya gemuk-gemuk. Sih. Masa sing awak imu? Apa? Belum itu, ya. Nah, imu. Nih, imu. Imu. Nih, mama. Nih, mama. Ini lu besar-besar, nggak apa-apa, Bang. Nah, imu. Imu. Nih, mama. Begitu. Nganin. Ngaben. Itu kan baunya. Nganin, nganin. Oh, nganjur. Oh, nganten. Nganten. Nah, imu. Oh. Nih, mama. Begitu. Nganin. Ujang ibu aja mama nganten. Lah, lah, nganten di belengah sih. Hei, tak mau wani. Tak mau wani. Ih. Wani, wani. Nih, mu. Nih, mu. Nih, mama. Coba ujang lo, lo nganten. Sih, mama, mama. Coba mama. Mama. Sudah, sudah, mama lama. Papa. Oh, beliau. Kurang bapak. Mama. Tapi nak gini, kayangné Calonarang bin Bin karya bin pok, ci urin mai bin. Ya. Tapi ci sing dadi bondrés. Hah? Ci iraga jak telu tugas jero mangku bo ngenikang. Oh, lén. Mangku gedé ngenikang ngap bin kayang karya bin pok nglanturang karya ngigel bin mai. Udah bondrés sing. Wah, ada sponsor nih. Oh. Pak Bonda sponsor kayang to. Begitu. Bo DPR itu sponsor nih. Cang tugas cangé dadi randa. Oh, ci randa. Oh. Men, yo. Dadi pandung. Oh, yang aé, ha? Apa? Aé. Udah ke pasir sih. Saya nggak tahu aé malah ya. Aé. Pandung, pandung. Pandung, aé, aé. Ning, ané. Patih. Patih. Eh, ci dadi Cang dadi apa? Oh, mata gedé. Mata gedé. Cang di randa. Gamelan randa. Cocok ci di pandung mah. Kan mau kumis tebal sing ngenah bungut. Oh. Pandung. Ada sing, ayo, ayo. Ci jangan Aduh, baju kan masih bisa. Apa kayak rusak nih? Kayang baju ci cungé. Kena baju, eh. Ayo, randa, randa. Jangan di randa. Terus, kalau mau Eh, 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 eh. Ayo, malah marah. Ini ada pandung masuk, eh, eh. Ayo, ngawetnya, harum kono, eh, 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 jangan. Melang masaut sing kéto, Bang. Bang, melang. Lah, kéné tukar, iya, malu nantang. Sing, Bang, Bang, malu di pandung. Terus, kalau mau Saut dengan saut. Orang, orang. Hah? Hah? Eh, wah! Wah, sing ajak foto jemur. Walung nada. Wah, walung nao. Walung nangko. Ayo, kalau menurut gimana, oi? Wah, walung nao. Walung nangko. Nginyeng apa? Eh, walung nada. Walung nao. Sing walung nangko, jelema lengeh. Ayo, tukar, tukar. Cia di randa. Ya, beli dia. Cok, cijang sih bener. Ini, Pak. Sing, terus? Di randa, belajar malu punya randa. Adi ditu, wéle, wéle. Ada nak kita ipuan milu cungih, Pak. Ya, adalah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Iya. Ini sing ngajak-ngajak. Saja nih, kalau di randa apa di apa? Nah, ini monyok. Hah? Monyok. Iya, bener. Ah, udah, udah. Iya, Pak. Cina, kalau. Dah bojog mejepit, dah. Bojog mejepit di bidu. Coba, Rando. Menyendiri. Manusia. Raya tek yang durgata madan marmadan ing sitra gandamayu. Coba lantar. Ya, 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 teki. Ayo, ti. Kan Rando meceki. Saya kalau menjadi mana? Ya, ya, teki. Ayo, ti. Yang durgata madan. Oh, betul. Apa kata orang? Marmadan ing sitra gandamayu. Lemayu. Gimana? Eh, itu, itu, ibu kena apa, Jang? Oh, kenapa? Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Masih pocong, ada. Ané urukang ipuan tuh. Ané itu. Baik, jak mau nih nguruk apa? Oh, oh, khusus untuk Mang Eo, oh? Khusus Mang Eo. Oh, nya iya cungih punya kapal. Jalan, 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 lo. Jadi apa? Jalan. Au, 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 au. Jalan, jalan, beli. Waduh, warnané nglampah sira Diah Sita. Lamakan ya tetawan tangis. Mari kanang pasraman sira dasi. Wah, beduan sira. Jani kita genah kapan? Oh, lawan jelepes irung mang éok bungut pekecot nadanana. Oh, aneh. Pangruruhaken Déwi Sita. Nemu Déwi. Luar sawacana sira. Sang Rama nyanyi, nyanyi, Déwi nyanyi, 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 Sita Déwi nyanyi. Sahabat. Nah, jabjabang, jabjabang, jani medah, jabjabang. Jang apa? Bang setata sadina ken pemargin. Mas Déwék. Ida Dwagung Eo. Mas Déwék, Mas Déwék cang nanang. Lan, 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 lampak inake pang pada nyak aja. Ayaga. Lan Mas Déwék, cai medah. Gusti Ngurah Eko, pipraya nyukti rupa. Dadi apa, Nak? Wah, cemas siluman. Dadi bawi srenggi. Sing ada bungut céléng bawa, Nak. Nyos. Apa nyos? Bingung ya ninggal. Nak bungut kejokan. Adi terus bungut yang itu, yang panas bahasanya, oh, bungut yang lama, oh. Kenapa, Mas? Tapi kalau jangan jadi, musim mau cuaca mau jelek, mau di luar cuaca jadi. Jelek-jelek apa? Apa minuman? Oh, panas. Panas bahasa cang-cang naman iklan di TV di tepuk cang. Oh. Jika Anda panas dalam bibir pecah-pecah dan sariawan, segera minumlah. Lalu. Pengen minum urut datang. Lah, katanya mana, oh? Iklan di TV. Ah, apa? Jika Anda panas dalam, bibir pecah-pecah, sariawan, dan tenggorokan kering, segera minumlah. Lalut. Minum lalut, masa sih awaknya? Betul, urutan ada. Hai, pelukan. Sih, nggak tahu nak minum lalut, nak ngelah ipal. Cén. Nggak ngelah ipal, eh. Ane, Cén. Nggak mau olah putih. Botolnya putih. Oh. Oh, oh, ane minum mang Blue Band. Blue Band orang minum dong. Sih, minum mang Blue Band. Blue Band itu jangan roti. Hai, minum mang Blue Band, ane misi gambaran nao. Oh, misi gambaran nangka, jus nangka ada. Cén! Misi gambaran nao. Nao. Oh. Nago, Bear Brand. Iya, Blue Band. Tapi untang ciro biasane kenyel megadang ciro mangku busan mandi cange urip kaget mau megadang di pura Dalem Tungkup sing kenyel. Hah? Stamina lah. Hah? Biasanya minum minuman botol kaca itu apa dari temangan mirip misi gambaran sampi mau balik. Oh, minum apa, eh? Apa? Minum lah ineng. Awang-awang ke bungut ciro. Sing tak iya, wah. Kamu itu, lah. Nah, lemah. Jika kamu letih, lesu, kurang bergairah, tenaga selalu loyo, segera minumlah. Lah ini. Lo kratine, kamu yang minum lah, lah ini. Sing ada kratine. Es belian boy. Es apa? Es lah, no. Yén ci dadi bintang iklan, bangkrut perusahaannya, yén ci. Ya. Strajos es lah, nyos. Jani ada dija. Ini mamal. Ada mamal. Polos ci bungut kejokane, men. Ada di Mambal. Ih, di Mambal. Di jagat Kediri aja. Kediri. Oh, itu dia. Jalan-jalan. Ci dadi apa? Anaknya. Wah, celapak ciluk ya. Tuan, tuan. Undang-undang kok ini, nih. Iya, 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 iya. Seakan ada seru itu. Ada dini di jagat. Di jagat Kediri. Ya. Ring dane Gusti Patih. Benar. Yén para bidane. Nah, tuh besar nakot. Tuh. Gusti Patih. Anu, nah, anu. Pokokne raga sing dadi ngawang-ngawang, pang sing pelih, latang kene. Ayo, nah, nah. Para.